korvpalliklubi Vito peatreener Priit Sternhoff. Tänane mäng on siis lõppenud ja lõppes ta korvpalliklubi Vitole küll mitte väga suure kaotusega. Et kui nüüd võtta natukene lähiajaloost, siis meenub mäng Rakvere Tarvasega. Senaarium sisuliselt sama, esimese veerandi võitsite, poolaeg viigis ja kolmandal veerandil lagunes mäng käest ära. Et mille taha siis täna jäi või mis täna juhtus? Tegelikult aga see mäng ei lagunenud nagu kolmandal veerandil ära, vaid me jätsime seekord head viskekohad viskamata ja vastane oli tegi omad visked nagu kindlalt. Üle 10 punktilis kaotusseis on meil natukene raske järgi mängida. Kuigi mehed pingutasid lõpuni ja lõpus oli veel väikseid võimalusi nagu vahet pilgi vähetada, aga see kord ei käinud. Kas nüüd, kui tagantjärgi mõelda, kas oleks võinud mõne mehe, kes pikalt sees oli ja kellel oli näha, et vise üldse ei läinud, et oleks võinud ta varem välja vahetada või sa arvad, et see oli normaalne, et nii kui nii midagi muuta ei oleks saanud? Ma usu, et keegi saab meelega nagu mööda viskas, et on kaks sellist nagu mängijad, kes nagu peavad väljast viskama ja kelle visete peale me loodame, aga täna ei olnud nagu nende päev, et praegu ütleme, et viske stabiilsus on natukene puudu ja eks see füüsiline ettevalmistus võib-olla pole ka praegu kõige parem. Kui nüüd väsimus mängib rolli. Jah, aitäh. Kui nüüd natuke spekuleerida, mis sa arvad, kui palju mõjutas Siim Lauri emale jäämine ja Edward Trummi vigastus kohe mängu alguses? No eks ta ikka mõjutab, kui kaks põhiviisiku mängijat nagu on mängust väljas. Trumm alustas tänast mängu väga hästi ja eks see korvialune meil on niigi hõre ja kui nüüd veel üks mängija vigastada saab, et eks see kindlasti mõjutas seda mängu. Aga noh, selles mõttes võib, ma arvan, tulemusega rahule jääda, et võit ei olnud kaugel ja siit on hea edasi minna. Jah, meistega võib rahul olla, et võideldi lõpuni ja ma arvan, et keegi nagu sedasi alla ei annud, et üritasid viimaste sekunditini mängida. Aga olgu, suur aitäh ja veelkord palju õnne kõigi korvpallisõprade poolt. Aitäh!